Ndai lang na ga san ga htai hta, Shweli Jau Ginwang, Loi Lung Ninghtawn, Uteng Pa mare kaw na, Salang Peter Zinghtung Awng a ga san hpe htai ya na nngai. Shi san ai gaw, anhte nawku hpung kaw na ka shapraw dat ai Jubli akyu hpyi laika hta ka da ai, anhte a hpu ba nga ai ndai gaw hpa lachyum re ai kun? Chyum laika kaw na la da ai kun? Nga nna san da nga ai. Ya, ndai ga san san jang gaw, wa jau gaw ang wa ai zawn nga i. Hkam jang ndai hpe wa jau ga gale da ai re ai gaw. Ya, ndai hpe gaw, wa sara byin shi hkum nan lang ai. Ndai akyu hpyi ga hpe shawng nan Latin ga, Italian ga hku na ka ai, bai na English hku ka ai, dai English hku ka da ai dai hpe she, wa jau gaw Jinghpaw hku bai ga gale ya rai nga. Rai gaw, dai kaw gaw English hku rai gaw, wa sara byin gaw, anhte a hpu ba, our brother Jesus Christ nga da ai. Dai majaw anhte a hpu ba rai nga. Rai timung, Chyum laika hta mahta yu ga, yaw, Chyum laika kaw na loi shaw dan na, Hebre laika daw kaba 2 kaji 11 kaw, Madu Yesu gaw anhte hpe shi a kanau ni nga nna shaga na shamying na matu n kaya ai da, kasa Pawlu tsun ai i, shi n kaya ai hta n-ga arawng pyi la nga. Bai Roma ni hpang de shagun ai laika daw kaba 8 kaji 9 hta, Karai Kasang e shaga la hkrum ai ni gaw, shi a Kasha Yesu hte bung pre wa ai. Dai majaw, Yesu gaw shi a kanau ni hta na shawng shaprat ai, shawng ngai ai nsi hte kasha alat rai nga ai, nga nna tsun da nga ai. Karai Kasang hpe kamsham ai ni yawng gaw, Madu Yesu hte rau hkringhtawng dagraw hkam la ai shi a kanau ni rai nga ai. Marku daw kaba 3, kaji 34 hte 35 hta, Madu Yesu mungga hkaw tsun nga ai shaloi, shi a mungga hpe madat nga ai ni hpe ta ladawn nna, Karai Kasang a mungga hpe madat la nna, shi myit ra ai hpe hkan shadik ai ni gaw, nye a kanu, nye a kanau ni rai nga ai, nga nna tsun ai. Madu Yesu shi a kasa ni sape ni hpe Karai Kasang hte shachyen ya ai shaloi mung, nye Wa hte nanhte a Wa, nye a Karai Kasang hte nanhte a Karai Kasang, ngu nna lang nga ai. Dai rai majaw, gade sha anhte hte shi gade bung pre ai, anhte mung gade ram sari sadang kaba ai ngu ai hpe madun ya ai. Anhte kamsham ai hpung masha ni gaw, Karai Kasang a tsawra ai kasha ni rai nga ga ai hte maren, Madu Yesu a tsawra ai kanau ni mung rai nga ga ai. Wa sara byin gaw, dai lachyum hpe la nna, Yesu anhte a hpu ba ngu nna sung lang ai rai nga ai, ngu nna htai ya dat ai.